pintu sudah hancur atau mau diperbaiki lagi. Sennya udah hancur. Udah bolong, kita perbaiki bagaimana yang bagusnya. Dari atas dulu sih, satu sih, jarak-jarak aja. Oke, coba dari bor tarik pad aja. Tapi gerinda aja di sini nantinya. Udah pada ngeletek begini. Gas ukuran 38 36 mili. Yang kecil 20 disatuin kayaknya nih. Ini sengaja tidak kami bikin adu manis. Ganis begini dikarenakan nih bodi udah hancur, disengaja diikat ke bawah. Ini udah pada keropok, jadi mau tak mau tidak dibikin adu manis lagi dia. Kencangin sih. Bawah. Supaya nggak lari-lari. Kuatnya yang penting, warnanya ntar belakangan.
Ini kan